Changlo. Pini nelitum Singhason Youth Wing a committee ahin pen ladak Silveta Arlong Rupat pulo badi. Laso kijui kelang labangso adim along nelitum executive meeting doponlo. Lasi dak nelitum kenangsot alam an setame chingvaiponlo. Jasemet ladak Singhason a constituency along kedamtang MP election ahut abangke mesen pen APHLC atum chipehaiponlo, 18,000 anke nelitum chipelongponlo, BJP aphan lead lo. Non kevangjilang setame lapu-an sose keme muchotji, kangtang muchotji pen BJP aphan ke kapachingthur un-e pinji aphansi nelitum chingvaiponlo. Lasi jasemet nelitum non rong arlo kelutji lapen awareness nelitum kipiji aphansi chingvaiponlo. Lasi non BJP atum keklem thap keklem phru pen ajok, ajahak atum BJP amonit atumsi APHLC pu pachikrongpo, rat atum aphan kepamanghu lason asai klemdet titi. Lapen lahai along rat atum kemanghuhedetji aphan pusi nelitum chingvaiponlo. Lasi non nelitum kachiraipon ateng abangke arong tin sangse pin pen nelitum labangso abirta abang pamanghuhe pinji aphan nelitum kelut damji, kachethan damji, rong arat atum pen kachingki seroiji, kachethan seroiji, labangso aphansi nelitum pini chingvaiponlo. Lasi kevangjilang arni anke nelitum sangse pin pen ladak Singhason Constituency Committee Youth Wing ahin pen setame klem damponpo. Labangso aphuthaksi nelitum jasemet ardi piponlo. Pini nelitum APHLC labangso Singhason Youth Wing labangso a committee ahin pen ladak pini Arlong Rupat labangso kijui kelang adim lo, matangte labangso Silveta picnic spot pulo. Ladaksi alanglitum isi executive mate isi leadership training ason lo ladak. Non kevangjilang labangso APHLC kapangtangpon thuji ansose labangso amuluk APHLC kekroi kepa-ongpon thuji labangso aphansi pini jasemet chethanponlo. Athema ladak ilitum Singhason along ahok lo kedamtang MP ahut a-result langdamlo pulote APHLC pensi ladak pen ke result along kehaiponlo. Lasi kevangjilang labangso MAC election, MLA election ahut ongthu muchot pen kapahaipon thuji pulo tangte ilitum rong rup kosonsi kethandam, koson kachingkiji thandam pen rong arat atum aning thirthip pen labangso APHLC kapahai pimi unji aphansi pini chesik chedangpon labangso amei lo. Lasi alanglitum youth atum pen CC ahin pen aphan sitame nelitum bang thom phli aphan nangchophapon masi nelitum nangchetongdunlo. Lasi un-an thek-an ason nelitum sitame mo chingvai chingsai along sitame isi hini abidi ason lasonsi chethanponlo. Lasi pini labangso ahokpet alanglitum kangnipon amei abangke kevangjilang labangso rong rup kosonsi kethandam non la APHLC akimi keseng ta do pen akaprek kaprek BJP atum pen kethan tap kethan phru halahai hui alam labangso klardak pen